Вишка лейне чуди. Это музыка, ставшая словом. Я эрзянскую речь, как цветущего детства поляну, в своем сердце беречь до последнего дня не устану. Людмила Татьяничева. Мочь, смочь рузонь глаголтнэ эрзякс. Смустест маштомс или а маштомс мезеяк тееме, муемс или а муемс шка, вий, топавтомс или а топавтомс тевдееманть, меремс или а меремс мезеяк теемс. Подлежащей маштомс тееме. Маштат налксеме? Мон маштан налксеме. Мон а маштан налксеме. Тон маштат налксеме? Тон а маштат налксеме. Сон машты налксеме, сон а машты налксеме. Минь маштано налксеме, минь а маштано налксеме. Тынь маштадо налксеме, тынь а маштадо налксеме. Сынь маштыть налксеме, сынь а маштыть налксеме. Истя жо мерить ули ёроком, ули ёроком налксемс, ули ёроком морамс, ули ёроком киштемс, арась ёроком, арась ёроком киштемс, ды седе тов. Подлежащей муемс шка. Муят шка самс. Мон муян шка самс. Мон а муян шка самс. Тон муят шка самс. Тон а муят шка самс. Сон муи шка самс. Сон а муи шка самс. Минь мутано шка самс. Минь а мутано шка самс. Тынь мутадо шка самс. Тынь а мутадо шка самс. Сынь муить шка самс. Сынь а муить шка самс. Ютазь шкасто смог прийти муинь шка. Не смог прийти эзинь муе шка. Подлежащей сказуемой в суффиксэсь. Мон тонеть изняван, мон тонеть изняван, мон тонеть а изняван. Тон монень изняват, тон монень а изняват. Сон монень изняви, сон монень а изняви. Минь тонеть изнявтано, минь тонеть а изнявтано. Тынь монень изнявтадо, тынь монень а изнявтадо. Сынь монень изнявить, сынь монень а изнявить. Ютазь шкасто смог победить изнявсть. Не смог победить эзть изняво. Вешема, энялкс. Мертядо совамс? Инескеть совадо, чуманай исяк эзинь саво. Сестэ аламос учодо, монь арась шка учомс. Садо ванды, ванды мон а саван, энялдан, мереде ютамс. Эно ютадо. Паряк, ведь кандовтан, улема теветь эрявикс. Совамс глаголонь таркас путодо лия глаголт: самс, сёрмадомс, вастомс, кортамс ды седе тов. Мон эзинь саво, мон эзинь сёрмадово, мон эзинь вастово, мон эзинь кортаво ды седе тов. Вастомазонок.